okorepresent abang'ina na ase omogaka na okorepresent abang'ina ase abagaka ase etimu ekorokwa ng'a team gender. We are asking all the women of this country ase eng'encho twamekire a political twarosirie a political mileage, twasukire mpaka twaikire elevel eria, komoranche abang'ina bonsi aba bare bare UDA, komoranche cross the fro floor, intwe togende gochia moino iga iga tosupport omong'ina oito okorokwa Excellent Martha Karua. Nonye tibwancheti epresident eria igoro ororo, gose gochia korigia ekerogo gochia koba epresident, komoranche nonye tomwancheti ase eng'encho ya omong'ina, tiga tosuke naende tari tokobwenera abang'ina barora ng'a omong'ina omwabo nere ororo. Ruto onye ndiri nere amanyete, nere nabo are gochora omong'ina lakini agatotiga, akarora ng'a intwe bang'ina ntoko add value to his campaign, agatotuguta aria gose twabeire accommodated, that is where we are going to support. Na nki oratebie abang'ina aba iga bare na political field na ekero okorigereria bono egetambo kero Raila Raila Amolo Odinga abogoretie ase ogochora Martha Karua buna erunning mate, nki oratebie abang'ina banyare koba bagwesoyia ase siasa naende ake bataraika mpaka enkoro? Bono ntagete gotebia abang'ina bare ase siasa, tiga gotwara obwoba. Kaba omoremu, tenena imara, argue your case, give facts, totebi nki ogochi gotokorera, saba chikura korwa ase abanto, abanto bakoe.